Ирыстоны рӕсугъддӕр ӕмӕ цымыдисагдӕр кӕмттӕй иу у Дыгургом. Дардыл хъуыстгонд сты йӕ кадджын дзуӕрттӕ, архитектурон цыртдзӕвӕнтӕ, урссӕр цъититӕ, фынккалгӕ ӕхсӕрдзӕнтӕ, нӕзыхъӕдӕй ӕмбӕрзт хӕхтӕ ӕмӕ айнӕг къӕдзӕхтӕ. Дыгургомимӕ баст сты бирӕ историон таурӕгътӕ, тӕмӕссаг хабӕрттӕ, кадджытӕ ӕмӕ зарджытӕ. Ӕппӕт уыдон сты йӕ ӕвӕджиауы кадмӕ намысы ӕвдисӕнтӕ. Абон уӕ хонӕм балцы Дыгургомы рагондӕр хъӕутӕй иу Махческмӕ. Махческ ӕрбынат кодта тъӕпӕн Дыгуры зӕххыты астӕу. Ацы хъӕу йӕ бирӕ сусӕгдзинӕдтӕй рагӕй лвасы йӕхимӕ уӕрӕсейаг ӕмӕ бынӕттон ахуыргӕндты цӕстӕнгас. Уый у нӕ рагон фыдӕлты фӕрнӕйдзаг цӕрӕнбынат. Ам дард незаманты дӕр уыдис цӕрджытӕ. Таурӕгътӕм гӕсгӕ уыдон уыдысты царциатӕ, ахуыргӕндтӕ сӕ хонынц хъобайнӕгтӕ, уыдоны фӕстӕ та скифтӕ ӕмӕ алантӕ. Уыцы дугтӕй баззад бирӕ рагон цыртдзӕвӕнтӕ. Фыццаджыдӕр зындгонд у цымыдисаг егъау нывджын дур, хонынц ӕй Махческаг лабиринт, иронау та Сырдоны дур. Уый у Ирыстоны рагондӕр хӕзнатӕй иу. Цӕуы йыл 5000 азы ӕмӕ хауы бронзӕйы дугмӕ. Нӕ фыдӕлты ӕвӕджиау арф дунембарынад ӕвдисӕны тыххӕй ахуыргӕндтӕн фыццаг фехъусын кодта этнограф Пфаф 1875 азы. Уыцы дур ссардӕуыд Астанты фидӕртты раз. Куыд дзурынц, афтӕмӕй уым ахӕм дуртӕ ӕдӕппӕтӕй уыдис авд, фӕлӕ иннӕ хсӕз дуры цы фесты, уый ничиуал зоны. Куыд сӕ пайда кодтой нӕ рагон фыдӕлтӕ, уый дӕр бӕрӕг нӕу. Ацы дур та 1925 азы лӕвӕрд ӕрцыд Ирыстоны бӕстӕзонӕн музеймӕ ӕмӕ абон дӕр ис уым. Уымӕй уӕлдай, Махческы хъӕуы цӕрджытӕй иу кӕддӕр ссардта рагон цымыдисаг цыппӕрдигъон дур, дыууӕрдӕм дзуарӕвӕрдимӕ йӕ астӕу ӕмӕ йӕ сӕвӕрдта рудзынджы бӕсты йӕ холлагдоны. Ӕмӕ уый фӕрцы рагон цыртдзӕвӕн абон дӕр ис фенӕн хъӕуы уынгтыл цӕугӕйӕ. Сыхаг хъӕу Фӕрӕскъӕты та ахӕм дуртӕ ӕвӕрд сты рагон кувӕндоны къултыл. Сакралон геометримӕ гӕсгӕ ахӕм дыууӕрдӕм арӕзт крест у бирӕ нысаниуӕгджын ариаг символ, амоны дунесфӕлдисӕгмӕ, хур ӕмӕ арвмӕ. Махческӕ кӕд фӕззиндтӕй, зӕгъгӕ, уобӕл хъӕбӕр берӕ дзубанди фӕццӕуй ма неке зонуй. Незамантӕй ардӕмӕ Махческӕ цӕргутӕ си адтӕй ма фӕззӕгъунцӕ, ами царциатӕ дӕр цардӕй. Уой фӕсте си цардӕнцӕ гунтӕ, уой фӕсте си цардӕнцӕ скифтӕ, уой фӕсте си цардӕнцӕ алантӕ. Е нур каси ке фӕсте каси цӕйбӕрц фӕццардӕй, етӕ ба таурӕхътӕ цӕунцӕ, фал сӕ мӕнӕ хатт адтӕй зӕгъуй ба неке зонуй ма бӕлвурд нӕ нцӕ. Ма гьенур мӕнӕ хаме Наргъи донӕй ку бахезӕн Хорниголӕнӕрдӕмӕ Махческӕй хеуӕт хеуоми фахсбӕл ес уобӕйттӕ, берӕ уобӕйттӕ. Ма хеуони хонунцӕ абони дӕр ма Царциати уобӕйттӕ. Ма хечи уобӕйттӕ хъӕбӕр устур ӕрмӕг си ес, хъӕбӕр устур райсун ӕнгъезуй хеуоми. Ма ӕрдӕг сӕ фулдӕр ӕнцӕ зӕнхи буни кайуӕхӕнттӕ, сӕ фулдӕр ӕнцӕ ӕрдӕг зӕнхи сӕрмӕ, ӕрдӕг ба зӕнхи буни. Фал си атӕ зӕнхи сӕрмӕ ка ӕй, уӕлзӕххонтӕ уӕхӕн уобайтӕ дӕр ес. Ма ӕнӕразмӕ сувӕллонӕй куд гъуди кӕнун, уотӕ минкъийӕй ма мах мӕнӕ куд зӕгъиуонцӕ в казаки-разбойники, зӕгъгӕ, тухтитӕй ку гъазианӕ, гьеуӕд нӕхе римӕхсун райдайанӕ гьеуоми уобӕйтти. Ма гьеуоми адтӕй уӕхӕн ӕдетӕ ӕма нӕлгоймаг кенӕ силгоймаг куд адтӕй, гье уотемӕй ниссорӕй, естгутӕ нӕ рахецӕн ӕнцӕ кӕрӕдземӕй, фал гье уотӕ кудӕй, гье уотемӕй ниссорӕй ӕма гье уотемӕй си ӕдетӕ адтӕй. Еу дзӕппаз еу уобайи басе ӕрдӕгзӕнхон ка уӕхӕни ба адтӕй авдӕнӕ, ма авдӕни сувӕллон авдӕнӕбӕл ба никкубур кодта силгоймаг, уотемӕй ниссорӕнцӕ. Ма мӕнӕ куд зӕгъун, уотӕ нӕ ниххайдтӕнцӕ, нӕ рахецӕн ӕнцӕ стгутӕ кӕрӕдземӕй, фал уотӕ мӕнӕ цума сӕ ӕдемӕ еске исаразта пластилинӕй, уой хузӕн, кенӕ мраморӕй. Уой хузӕн адтӕй. Уӕдта мах берӕ уобӕйти медӕгӕ ку гъазианӕ, уӕд се ести етӕ дӕр иссерианӕ хъӕмат, ӕндӕртӕ хеуотӕ адтӕй се. Ма нин сӕ хестӕртӕ райсиуонцӕ ма ци фӕууионцӕ, Хуцау сӕ зонӕг. Фал мӕнӕ хачи мӕнӕ хачи ӕди ка адтӕй авдӕнӕ сувӕллони хӕццӕ хеуой ба еу фӕндзӕймаг ӕви ӕхсӕзӕймаг къласмӕ цудайнӕ, ӕвӕдзи хечи рӕстӕг адтӕй ма хечи рӕстӕг етӕ дӕр дзиуттӕгтӕ дӕр берӕ зилдӕнцӕ ма ӕвзестӕ етӕ ӕмбурд кодтонцӕ, удта уой бавӕдзи ка базудта ма ка фӕййидта, фӕххабар кодтонцӕ. Ма Ленинград адтӕй от нур Санкт-Петербургӕй, фал Ленинградтӕй мах музейӕй зӕгӕ, ма зӕгӕ музеймӕ ласӕн. Ма ин бацӕуӕнтӕ минкъий адтӕнцӕ уобайӕн, конечно, ма син уордигӕй нӕ раластайдӕ. Фал ин ӕ сӕр райхалдтонцӕ ма фӕлластонцӕ. Ӕнурӕй кумӕ фӕлластонцӕ, ци фӕцӕй, неке зонуй, абони уӕнгӕ дӕр кой нӕбал ӕрцудӕй. Ма уой цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъун, хенӕр хеуонӕмӕ раздӕр каст ку рцудайдӕ, еу ку разиндтайдӕ, историктӕ дӕр сӕ ами берӕ адтӕй, удта сӕ зундгин адӕн дӕр берӕ адтӕй ма еу минкъий фӕррӕстмӕ адтайуонцӕ ма сӕ ку багъӕуай кодтаййанӕ нӕ кӕстӕртӕн. Ма сӕмӕ фонс дӕр сӕхе хорӕй римӕхсунмӕ куд нӕ цудайуонцӕ, уӕд сӕбӕл дӕрдтӕ скӕнӕ решеткитӕй, ма сӕмӕ цӕмӕй бацӕун ма уа, етӕ дӕр сӕ бунӕтти байзайонцӕ, уӕд харз адтайдӕ бӕргӕ, фал нӕййе. Мӕнӕ ардигӕй ку ракӕсӕн, е нур уӕддӕр уӕлӕ зиннуй, уӕлӕ еу цуппар сес мӕнӕ ами бахезӕн. Иннетӕ ба мӕнӕ галеудӕр фарсӕнцӕ, ма еутӕ уӕлӕмӕ коммӕ цӕунцӕ. Ма се еу дӕсӕ ма дууинсӕйемӕй фулдӕр ӕнцӕ уойбӕрцӕ си ес. Махческы хъӕуы кӕддӕр равзӕрд Астанты стыр мыггаг. Абон дӕр бӕрзонд рындзы сӕрӕй коммӕ фӕлгӕсы сӕ аив мӕсыг. Рагон таурӕгъмӕ гӕсгӕ ацы мӕсыгӕн йӕ дуртӕ ист сты ардыгӕй 10 километры дарддӕр бӕрзонд Хъарцаты хохӕй. Йӕ аразджытӕ, дам, сӕ къухӕй-къухмӕ кӕрӕдзимӕ лӕвӕрдтой ӕмӕ афтӕмӕй азмӕ самадтой мӕсыджы ӕмбисонды аив ӕмӕ бӕрзонд къултӕ. Астантӕ бирӕ рӕстӕг фӕцардысты мӕсыджы фарсмӕ, сӕ фидӕртты. Фӕстӕдӕр та ам ӕрбынат кодтой Абысалтӕ. Уымӕ гӕсгӕ бирӕтӕ ацы мӕсыг хонынц уыдоны номӕй. Фӕстаг рӕстӕджы Абысалты мыггаг бафыдӕбон кодтой рагон мӕсыг сцалцӕг кӕныныл ӕмӕ уый руаджы абон ис фадат йӕ тӕккӕ сӕрӕй ракӕсын тъӕпӕн Дыгуры уӕрӕх коммӕ. Йӕ нур ами гъӕубӕсти куд загътон, уотӕ Баделиати гъӕздугутӕ исгъомбӕл ӕнцӕ, хетӕ сберӕ нцӕ, уони ӕной ма се рбацудмӕ ами адтӕй Астантӕ ма Дзайнухътӕ, ӕлдӕрттӕ ка адтӕй, етӕ. Фал нӕдӕр Астантӕн, нӕдӕр Дзайнухътӕн ӕз не рӕййафтон некӕми ма син мӕнӕ косгӕ син кодтонцӕ адӕн, фал син сӕ кустбӕл фестонцӕ. Аргъ син кодтонцӕ сӕ кустӕн. Мӕнӕ Баделиати фӕсте челдӕрттӕй сӕ етӕ куд косун кодтонцӕ сӕхецӕн лӕвармӕ ма си хъаллон дӕр истонцӕ, уотӕ нӕ, фал етӕ ба син сӕ кустӕн аргъ кодтонцӕ. Е нур мӕнӕ Баделиати туххӕй ба уин еу ӕд радзордзӕнӕн Баделиатӕн не сгъӕздуг ӕнцӕ. Ма уотӕ адӕммӕ фхӕрун райдӕдтонцӕ, адӕм сӕ сӕрмӕ нӕ балхастонцӕ, адӕни хӕццӕ куфтмӕ дӕр, зианмӕ дӕр еу фингӕбӕл нӕбал бадтӕнцӕ. Ку рбацӕуионцӕ, уӕд сӕ бӕхтӕй кодтайуонцӕ, гарцо кодтайуонцӕ ма сӕ гъуама рацудайуонцӕ ма ин ӕ бӕхи сау донӕбӕл ӕрхуӕцӕ, ӕдибӕл и донӕбӕл ин ӕрхуӕцӕ, къахӕвӕрӕнбӕл ин ӕрхуӕцӕ ма ӕрхеза, ӕ бӕхин бӕласӕ ма бӕхбӕттӕнбӕл бабӕттӕ, та бацудайуонцӕ ма Зианмӕ уӕд ратӕфирфӕс кӕниуонцӕ ма еуварс лӕудтайуонцӕ, чиндзин адӕмутӕ раарфӕ кӕниуонцӕ ма лӕудтайуонцӕ, ӕнгъӕлмӕ кастайуонцӕ, фингӕмӕ сӕмӕ кӕд фӕдздзордзӕнӕнцӕ. Ма син хецӕн фингӕ скӕниуонцӕ ма уотемӕй исбадиуонцӕ. Адӕни хӕццӕ бадунмӕ сӕ сӕр нӕбал хастонцӕ. Ӕма удта Тъӕпӕн-Дигорӕ ка етӕ баунаффӕ кодтонцӕ ма уотӕ зӕгъунцӕ, сӕ бунати сӕвӕрӕн кенӕ ба хуарз нӕ ячи гъуддаг ка е. Ма Задӕлеске зиан адтӕй, чи нӕ адтӕй, уой нӕбал гъуди кӕнун таурӕхъмӕ гӕсгӕ, фалӕ цидӕр гъуддаг си адтайдӕ. Ӕма рарвистонцӕ Тъӕпӕн-Дигори гъӕутӕмӕ. Алли гъӕуӕй дӕр ка куд устурдӕр, уотӕ ӕртемӕй фондз лӕхъуӕни фондз хуӕздӕр джигитдӕр ка уӕхӕнттӕ ӕрбарвететӕ, сӕумӕраги хами куд уонцӕ, уотӕ зӕгъгӕ. Ӕма алли гъӕутӕй рамбурдӕнцӕ ма Задӕлески риндзитӕбӕл ӕрбадтӕнцӕ. Ма сӕм ӕнгъӕлмӕ кӕсунцӕ, кӕд ӕрбацӕудзӕнцӕ, зӕгъгӕ. Ну, ӕлдӕрттӕ ӕрбацудӕнцӕ, ма сӕ размӕ цӕуӕг нӕййе. Мӕстгун кӕнунцӕ, ма сӕмӕ неке цӕуй. Ма кӕстӕртӕ минкъий рӕуӕгдӕр сӕр нӕ фӕуунцӕ ма сӕ ӕвӕргӕпп кодта нуртӕккӕ син ӕз, зӕгъгӕ. Ма имӕл дӕр дзоруй, ӕрлӕууӕнцад, уӕлӕ техтӕмӕ ракӕсай, зӕгъгӕ. Е ба сӕ фӕййидта уже. Ма сӕхуӕдтӕ ӕрхизтӕнцӕ, ма сӕ бӕхтӕ баластонцӕ бӕхбӕттӕнмӕ, ма сӕ бабастонцӕ. Ма бабӕй лӕуунцӕ. Ма ку нӕ бацудӕнцӕ ма се гъдау искодтонцӕ ма бабӕй еуварс лӕуунцӕ. Адӕн исбадтӕнцӕ, уже ковунцӕ, атӕ балӕуунцӕ. Ма сӕ мудта еу рацудӕй ма фингӕмӕ рацотӕ ма сбадетӕ адӕми ӕмрӕнгъӕ. Ма сингӕнӕн нӕбал адтӕй ма баздӕнцӕ ма адӕми ӕмрӕнгъӕ сбадтӕнцӕ. Ма еуӕй схудтонцӕ Баделиатӕн сӕ фӕткӕ фесафтонцӕ Тъӕпӕндигоры, фехалдтонцӕ Тъӕпӕндигоры, зӕгъгӕ. Гъе уотӕ сӕ сӕ бунати ривардтонцӕ, ӕндӕр уже гъе уотӕ адӕми дикӕнун райдӕдтонцӕ, сӕ дӕл базор кодтонцӕ ма сӕ уӕгъдӕ нӕбал уагътонцӕ. Уӕдӕй фӕстӕмӕ сӕ некӕдбал неке сӕхуӕдтӕ еу бацудӕнцӕ ма се гъдау искодтонцӕ, ма еу адӕми хӕццӕ ӕмфингӕ сбадтӕнцӕ. Махческ кӕддӕриддӕр ахста зынгӕ бынат Дыгургомы хъӕуты мидӕг. Зындгонд адӕмон бӕгъатыр Дигор Айтарухъӕн йӕ фылдӕр архайд уыдис Махческы хъӕуы. Ам равзӕрдысты Бадилаты ӕлдӕрттӕ, ам иннӕ хъӕутӕй раздӕр фӕзынд скъола. Ам алы заманты цардысты ахӕм мыггӕгтӕ: Астантӕ, Абысалтӕ, Акъотӕ, Бадилатӕ, Бебылтӕ, Гецатӕ, Гӕгкутӕ, Дзӕгойтӕ, Дзайнухътӕ, Икъатӕ, Митцитӕ, Никкотӕ, Рӕмонтӕ, Секъинатӕ, Цагъатӕ ӕмӕ ма дзы цардысты рухстауӕг сауджын Церетелийы бинонтӕ. Дигоргомӕн йе вӕрдмӕ ку ркӕсӕн, уӕд ӕй радех кӕнун ӕмбӕлуй фондз хаййебӕл, фондз зилди. Донифарси зилд, Дзинагъай зилд, Устур Дигори зилд, Тъӕпӕн Дигора ӕма Уӕллагком. Ма ечи зилдтитӕ ку райсай, уӕд устурдӕр бунат ахӕссуй Тъӕпӕн Дигора. Енур ечи Дигоргоми гъӕути ӕгас Иристони куд ӕй, уотӕ алли гъӕуи дӕр адтӕй хестӕртӕ. Нихӕси унаффӕ рахӕссиуонцӕ, кӕмӕн тӕрхон искӕниуонцӕ, кӕбӕлдӕр хъоди бакӕниуонцӕ, кӕмӕндӕр зӕгъиуонцӕ, дӕхе раст нӕ дарис ма дӕ цардмӕ ӕркӕсӕ. Еудта царди гъдау хастонцӕ, унаффӕ кодтонцӕ, гъӕуи куд кӕнгӕй, ци гӕнгӕй, гъеуой ӕма еци гъуддӕгтӕ аразтонцӕ. Нӕма гъӕуи медӕгӕ сӕ бон не ссӕй, зӕгъгӕ, гъеуӕдта тӕрхон ӕрцӕуидӕ Махчески стъонамӕ. Ма Махчески стъонамӕ ба ӕрӕмбурд уидӕ ӕгас Тъӕпӕнти дӕр. Адӕн нӕ фалӕ ӕвзурд лӕгтӕ, хестӕртӕ. Ӕма хестӕртӕ ӕрӕмбурдионцӕ Махчески стъонай ма унаффӕ рахӕссионцӕ, хачи гъуддаг куд рахӕссӕн, куд хуӕздӕр уодзӕй, кенӕ ба куд нӕхе багъӕуай кӕнӕн, кенӕ ба ка фӕррӕдуйдӕ, уомӕн ци ин кӕнӕн, хъодибӕл бакӕнӕн ӕви ратӕрӕн бӕстӕй уотӕ ечи ӕгъдӕуттӕ хастонцӕ ма ӕма мӕнӕ ами Махчески гъӕуи исаразионцӕ гъуддӕгтӕ. Мӕнӕ хай Махчески гъӕу. Ӕцӕг зӕронд гъӕу ка адтӕй, ey мӕнӕ дони рӕбунтӕ а дууӕ фарсемӕ хуннуй Наргъи дон. Ма уомӕн а дууӕ фарсемӕ цардӕнцӕ Махческа. Ма си ӕз ӕрӕййафтон 15 ӕма инсӕй хӕдзари. Ма си Икъатӕй берӕ цардӕй уоми дӕр, фалӕ сӕрӕрдӕмӕ удта мӕнӕ ами дӕр. Икъатӕй цуппар хӕдзари цардӕй мӕнӕ ами. Мӕнӕ зӕронд хурдӕстӕй нет. Нур нийхӕлдтӕн зӕндраши уӕлацгутӕ ӕндӕртӕ. Ма си етӕ цардӕнцӕ. Хӕдзӕрттӕ ба рагон конд уӕлацгутӕ уӕлинц сикъетсӕртӕ. Шифертӕн дӕр тараги фӕззиндтӕй ма ку фӕззиндтӕй, уӕд сӕ евгъудзудӕнцӕ. Хӕдзӕрттӕ дӕр хеци рӕстӕги ӕндӕр хузти кодтонцӕ. Ӕндӕр адтӕнцӕ уӕлинцсӕртӕ. Сикъетсӕбӕл нивгӕниуонцӕ ма алли уаруни минкъий ку рауаридӕ, уӕддӕр ӕй игъудӕй рахафунтӕ естӕмӕй, удта алли уаруни фӕсте дӕр къуӕлӕг хундтӕй, гъӕдӕй конд. Ма еумӕ ниххуайун, цӕмӕй ӕндон лӕудтайдӕ ма бунмӕ донмӕ гъардтайдӕ. Еумӕ гӕсгӕ. Муккӕгтӕй ба ӕрӕййафтон емӕнӕ Екъатӕ, Секъинатӕ, Гадатӕ, Гецатӕ, Дзӕгойтӕ, Дзӕгойтӕ мӕнӕ ами цардӕнцӕ, мӕнӕ ачирдиги. Дони хуӕдтӕрӕбун. Фӕстагдӕр мӕхе мах рӕстӕги мах ма минкъий ку адтан, уӕд ӕрлигъдӕнцӕ тайуттӕй дӕр тайуттӕ, шинатӕ. Мӕнӕ ма мах гъӕуй дӕр хъазахтӕй дӕр ӕрлигъдӕнцӕ ма хъазах дӕр цардӕнцӕ. Дзайнухта ма раги фӕллигъдӕнцӕ ӕндӕрайддӕр коренной цӕрӕг адтӕнцӕ Махчески ма раги фӕллигъдӕнцӕ Дзайнухта будурмӕ. Таурӕгътӕм гӕсгӕ Махческы зылды зындгонд ӕмӕ бонджын Дзайнухъты мыггаг кӕддӕр равзӕрд Ӕрхоны комы, Дӕйы хъӕуы. Дзайнухъ уыди Ос-Бӕгъатыры фырт Сидӕмоны къабазӕй равзӕргӕ лӕг, Фадтайы фырт Уырызмӕджы фырт. Уырызмӕджы фырттӕй сынтыст 14 мыггаджы: Дзайнухътӕ, Габетӕ, Лолатӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Сӕ иутӕ ӕрбалыгъдысты Дыгургоммӕ, афтӕ Дзайнухътӕ ӕрбафтыдысты Махческмӕ ӕмӕ ам схъӕздыг сты. Хъӕуы астӕу сарӕзтой стыр цӕрӕн хӕдзар ӕмӕ ӕрдӕгамад мӕсыг. Фӕстӕдӕр сӕ цӕрӕнбынат аивтой Хӕзныдонмӕ. Сӕ хӕдзӕрттӕ ныууагътой Икъаты мыггагӕн. Дзӕгойты мыггаджы тыххӕй та баззад ахӕм таурӕгъ. Дзӕгой, Гакку, Фадзай ӕмӕ Хъӕрӕгӕс уыдысты фсымӕртӕ. Цардысты Арвы комы, Къобы хъӕуы. Уырдӕм та бафтыдысты Хуссар Ирыстонӕй. Уым ӕфсымӕртӕй иу лӕг амардта ӕмӕ уӕд алыгъдысты Къобӕй Дыгургоммӕ. Абысалты фӕрцы ӕрбынат кодтой Уӕлхедты тигъыл. Уым иуцасдӕр рӕстӕг ацардысты. Уый фӕстӕ Фадзай йӕ цӕрӕнбынат аивта Хӕнӕзмӕ, Хъӕрӕгӕс алыгъд быдыры хъӕумӕ, Дзӕгой та кусынмӕ бацыд Абысалтӕм ӕмӕ Махческы цӕргӕ баззад. Икъаты мыггаг нымад у Ирыстоны рагондӕр мыггӕгтӕй иуыл. Равзӕрд Ос-Бӕгъатыры фырт Сидӕмоны къабазӕй. Цардысты Уӕлладжыры комы Ӕрхоны хъӕуы. Се рвадӕлтыл нымад сты Хуыдӕлтӕ, Седантӕ, Гагаритӕ ӕмӕ Годжитӕ. Икъатӕй ӕртӕ фсымӕры сӕ хоимӕ ӕрбалыгъдысты Дыгургоммӕ. Уӕллаг комы Хуссары хъӕуы ӕрбынат кодтой. Уый фӕстӕ иу ӕфсымӕр сӕ хоимӕ ӕрцардис Дымты хъӕуы, иннӕ цӕрӕнбынатӕн равзӕрста Махческ, цыппӕрӕм та алыгъд Дур-Дурмӕ. Иры ӕгъдӕуттӕ нур сӕхе ӕййевгӕ цӕунцӕ ӕндӕр ауӕлӕ нихӕси ку бадиунцӕ карелӕгтӕ, удта хеуонӕмӕ хӕстӕг ка адтӕй еддӕр, уӕд силгоймаг донмӕ дӕр не ндеуидӕ, сӕ рӕзти куд бацӕуонзӕг. Майбалӕдӕриунцӕ, махӕй не ндеуизӕг ба ме сдзориунцӕ, цо дӕ гъуддаг кӕнӕ донмӕ цӕуис ма ма ӕфсӕрми кӕнун. Ӕндӕр нихаста куд бацӕуон хестӕрти рази хотящи дзӕвгарӕ састау расстояние да, уӕддӕр не ндеудтонцӕ. Сӕ сӕрмӕ нӕ хастонцӕ ӕгъдау куд ихалӕн, зӕгъгӕ. Уӕдта мӕнӕ нур кӕстӕртӕ куд балӕуунцӕ хестӕрти рази, дзубанди кӕндзӕнцӕ хестӕртӕ ма кӕстӕртӕ сӕ рази лӕуунцӕ, уотӕ лӕууӕн на адтӕй. Е удта сӕмӕ адтӕй еуӕхӕн ӕгъдау ма изӕрӕй бамбурдиунцӕ еу минӕхӕси ма баунаффӕ кӕниунцӕ се сони гъуддаг цӕмӕй райдайдзӕй. Особенно фонс дардтонцӕ ӕма значит, фӕууалдзӕг уа фонс кӕд раскъӕрзиан, кумӕ сӕ раскъӕрзиан, ка сӕ раскъӕрдзӕй, кезус кӕнӕн ӕви хуӕрсгӕ бакӕнӕн, зӕгъгӕ, баунаффӕ кӕниунцӕ ма ӕртӕ хестӕри ку загътайуонцӕ, уӕд ӕндӕр дзубанди нӕбал цудӕй. Уобӕл фӕцӕй ниллохидӕ гъуддаг. Загътонцӕ хестӕртӕ уодгӕнгӕй. Ӕгъдау уонӕй цудӕй. Ма сӕхе ӕгъдау хуарз адтӕй, ма уомӕ гӕсгӕ ба неке ндиудта уони загъдбӕл дууӕ зӕгъ. Уой туххӕн ӕма сӕхе ӕгъдауӕй кодтонцӕ ма ку инайдӕ рази ӕгъдаугин хестӕр, уӕд ӕфсӕрми кӕнуй алкедӕр. Нӕ си гъӕуй уӕхӕн изӕди кувди ести ӕртӕ къерей, уӕд гъӕр дзорун дӕр не ӕнгъизтӕй. Ӕнӕвзагӕй дзорун еугур исӕвдадтӕй, уобӕл хъӕбӕр карз лӕудтӕнцӕ. Уӕдта хатӕ еске зуймон косарт ку никкӕнидӕ фӕззӕги, уӕд айдагъ хӕдзари косарт нӕ адтӕй. Гъӕубӕстӕ рамбурд кӕнидӕ махсеске еске косарт никкодта, махсеске гъӕубӕстӕ. Сӕри сфунхта ма нӕм рауайтӕ Махарты къерей баковӕн. Алли хӕдзары дӕр хеугутӕ. Ка къамбеснев говорит, да ка Галнивгӕридӕ ма алли косартмӕ дӕр хеуотӕ кӕрӕдземӕ цудӕнцӕ. Хенгомдӕр уомӕй цардӕнцӕ, удта ӕнхузӕн цардӕнцӕ. Мӕнӕ нур куд иссӕй кадӕр хъӕбӕр гъӕздуг цӕруй, кӕмӕндӕр ба цидӕртӕ нӕ хъӕртуй, уотӕ нӕ адтӕй, фал ӕнхузӕн адтӕнцӕ, ӕнхузӕн цард уомӕ гӕсгӕ ба Нартихуари гудун еске кускӕнидӕ, гье е мбес ӕсӕнхонмӕ бадӕттидӕ. Э уотӕ фӕццардӕнцӕ, ма лимӕн цардӕнцӕ. Сӕ дзурд кӕрӕдзебӕл бадтӕй, сӕ гериз федудта. Рӕуӕг нуртӕ си неке кодта, уой туххӕн ма хестӕрти гъдау федар адтӕй, ма неке ӕндеудта. Раййафидӕ уотӕ ма мӕнӕ тугъди рӕстӕги беретӕн кӕмӕй дууӕ, кӕмӕй ӕртӕ нӕбал исӕздагънӕнцӕ ма фӕккӕсуйнаг адтӕнцӕ, ма хеуӕбӕл дӕр баунаффӕ кӕниунцӕ. Хечи хӕдзӕрттӕн расӕнимайунцӕ. Е уонӕн хуасӕни кӕрдун гъӕуй, уонӕн соги гъуддаг бакӕнун гъӕуй, фӕстӕмӕ кӕсун гъӕуй, зӕгъгӕ ма кодтонцӕ дӕллӕй кӕстӕртӕ кайхит. Некӕд зийнадӕ кодтонцӕ. Ӕрӕги уӕнгӕ дӕр ма нӕмӕ зеу, зӕгъгӕ, хей устур федар лӕудтӕй. Хуарз лӕги хӕдзарӕ алкӕддӕр федар фӕууй, ӕгъдау си федар ӕвӕрд фӕууй. А кӕстӕртӕ дӕр уӕгъдӕ нӕ уадзуй ма си. Хуарз ӕгъдау фӕууй ма уомӕ гӕсгӕ ба кадгин номибӕл байзайуй уомӕ гӕсгӕ ма еци рӕстӕги се гас дӕр кадгин адтӕнцӕ. Еци рӕстӕги хестӕртӕ идзагдӕр мӕбӕл ӕрӕнтӕсидӕ, уӕлӕ Хъазахти царданмӕ мах байагориунцӕ урдуг балӕууӕ ма мин ӕртӕ рюмки раттиунцӕ. Ма хестӕртӕ кай, хеуонӕй ӕрюмкӕ гасӕй некӕд неке баниуазта. Кенӕ мӕ сзоридӕ минкъий равгӕнӕ. Хечи рӕстӕг ӕз лӕг ракеугӕ некӕд фӕййидтон. Хеч хестӕртӕй. Уӕдта устур ӕгадӕ сӕмӕ кастӕй еске ӕнгӕрттӕй хе уотӕ ескӕд баниуазта, зӕгъгӕ, хеуоди бауайдзӕф кӕниунцӕ, е ба кудӕй, е ба цӕмӕ рауадӕй уотӕ. Ма неке ндиудта. Хӕдзари хецау фидӕ ку баунаффӕ кӕнидӕ, изӕрӕй мӕнӕ ести организаций нарядтӕ куд раттунцӕ, хеуотсин бафӕдзӕхсидӕ дӕуӕн аци бон уордӕмӕ ӕгъдауи цӕугӕй дӕуӕн, уордӕмӕ кустмӕ цӕугӕй. Машини зарӕй зӕгъидӕ маши ӕндӕр дзубанди нӕбал гъудӕй. Алцӕмӕн дӕр си адтӕй порядок. Ба фӕстӕмӕ дӕр ӕхе неке разилдтайдӕ фуртӕй дӕр, киндзӕй дӕр, кизгӕй дӕр. Фидӕ загъта, уӕд, значит, кӕнгӕй ечи гъуддаг нӕмӕ кӕсуй, ма чи не фӕдзӕхста, уони бакӕнӕн. Ма ечи гъдау кӕми адтӕй, ечи хӕдзӕрттӕй мӕгурдӕр неке адтӕй, удта си ӕгадӕ дӕр неке адтӕй. Алли гъӕуи дӕр хеуон хӕдзӕрттӕ адтӕнцӕ кадгин. Ӕртигай кинджитӕ еугай еунӕг хӕдзари дӕр ӕрӕййафтон. Даже мӕнӕ нӕхе муггагмӕ дӕр. Дзамболат хундтӕй сӕ фидӕ ма хеумӕн ӕртӕ фурти ма ӕртемӕн дӕр уоститӕ ма еу хӕдзари цардӕнцӕ. Сӕ цӕуӕт дӕр, дӕр еумӕ цардӕнцӕ. Ма хеуми уотӕ некӕд адтӕй мӕнӕ уой сувӕллонӕн еске хуӕздӕр фӕцӕй кенӕ ба не сувӕллонӕн некӕд адтӕй хеуӕхӕн дзубанди уонӕн. Мӕнӕ цума еунӕг мади адтӕнцӕ. Хеуот сӕмӕ ка цудӕй зӕронд уосӕ дӕр сӕ федӕ дӕр. Хецӕбӕл аудтонцӕ, етӕ ба кустити рандӕйонцӕ, кумӕ син загъидӕ хеуордӕм. Хуарз хӕдзарӕй чи кизгӕ рцӕуидӕ, уомӕн ӕгъдау дӕр хӕццӕ ӕрбацӕуидӕ, ӕгъдау хӕдзарӕй рацӕуй. Райгурӕн хӕдзари чи ӕгъдау рахӕсса, е ӕ хӕццӕ цӕуй. Мӕхе уотӕ рацӕуидӕ ма афайности лӕгти нӕмттӕ дзоргӕ дӕр нӕ кӕнидӕ. Карз ӕгъдау адтӕй. Адӕн кӕрӕдзебӕл хуӕст адтӕнцӕ, кӕрӕдзей уарзтонцӕ, кӕрӕдзей нимадтонцӕ, ӕгъдау исӕфт на адтӕй, хестӕртӕ нимади адтӕнцӕ кӕддӕриддӕр. Ма хеч хестӕртӕ ци зӕгъиуонцӕ, хе царди цудӕй. Рацудӕй ардигӕй берӕ зундгун адӕн, ами исахур кодтонцӕ ма берӕ зундгун адӕн ардигӕй рацудӕй дохтуртӕ, кандидаттӕ иссӕнцӕ хеуотӕ ахур кодтонцӕ ма сӕ кӕстӕртӕн цард лӕвардтонцӕ. Фӕстаг рӕстӕг ами гъӕубӕсти медбӕстон цӕргутӕ ка адтӕй, гъӕуи ка равзурстӕй, чи муггӕгтӕ равзурстӕй, уонӕй ма ес фондз хӕдзари. Иннетӕ ба нуртӕккӕ ами ка етӕ ӕнцӕ еугурӕй дӕр фӕрсаггъӕутӕй ка рцудӕй етӕ. Ма етӕ дӕр зиндӕр цардиуагӕ ка иссинӕй ма фӕрӕскъӕттӕй, хъазахтӕй, тавиттӕй, иннӕ гъӕутӕй ардӕмӕ ледзун райдӕдтонцӕ ма ами сӕхецӕн ӕрбунат кодтонцӕ ма ами ӕрцардӕнцӕ. Енур гъыгагӕн хачи хечи берӕ адӕмӕй ку загътон, дӕсӕмӕ дууинсӕй хӕдзари ӕма ӕртинсӕй хӕдзари уӕнгӕ гъеуотӕ ма ма си байзадӕй ӕфтӕс хӕдзари ами бундорон ка хетӕ. Иннетӕ ба атӕ ӕрцӕунцӕ ма бауолӕфунцӕ, удта рандӕунцӕ, кенӕ ба мӕнӕ хатӕ ести гъуддаги фӕдбӕл ӕрцӕунцӕ, ка енсувӕрмӕ, ка ервадӕмӕ гъеуотӕ. Ӕндӕр ӕма си енур ами цӕруй ӕфтӕс хӕдзари. Ма сӕ хъаурӕ берӕ ӕй. Хечертинсӕй хӕдзари ку адтӕй, хетӕ чи гъдау хастонцӕ, хачи финддӕс хӕдзари, ӕфтӕс хӕдзари дӕр хечи хъаурӕ хӕссунцӕ, намус нӕ дӕлдӕр кӕнунцӕ, хъӕбӕр устур се сӕрбӕрзонд ами ка байзадӕй, уонӕй сӕ цӕрӕнбон берӕ уӕд, фулдӕртӕ син бантӕсӕд. Дыгургомы ахӕм куырыхон ныхас баззад фыдӕлтӕй. Адӕймаг ацы дунемӕ у Хуыцаумӕ кувын ӕмӕ Хуыцауӕн кад кӕныны тыххӕй лӕвӕрд, тынгдӕр та Хуыцауы миниуджытӕ фӕзмыныны тыххӕй. Уымӕ гӕсгӕ кӕмдӕриддӕр-иу ӕрцардис лӕг, йӕ фарсмӕ ӕнӕмӕнг уыдысты арӕзт кад кӕмӕн кодта, ахӕм куывддон бынӕттӕ. Махческы цӕрджытӕн дӕр сӕ цӕджджындӕр кувӕндон уыдис Астанты мӕсыджы сӕрмӕ рагъыл амад, куывтой дзы Стыр Хуыцаумӕ. Ничиуал зоны, куыд ӕмӕ кӕцы заманы равзӕрд уый, фӕлӕ нӕу гуырысхойаг, кӕй йыл цӕудзӕн миназтӕ. Нӕ федтӕлтӕ изӕдтӕмӕ кувтонцӕ, изӕдтӕй давгутӕмӕ зӕгъгӕ кой загътон ӕма нур ами Махческе Гецатӕ кувтонцӕ Устур Хуцауи изӕдмӕ. Ӕма нӕ ами уӕлӕ хорниголӕнӕрдигӕй уӕлӕ тӕккӕ тегъи ка хе уоми Хуцау бӕласи тегъи зӕгъгӕ хонунцӕ уотӕ. Ма хе уордӕмӕ цӕуонцӕ еугурӕй дӕр силгоймаг некӕд цудӕй, фал нӕлгоймӕгтӕ уордӕмӕ цудӕнцӕ, ма хе уоми баковиуонцӕ, хе уоми фӕкковиуонцӕ, фӕккориуонцӕ изӕдтӕй. Гъеуӕдта цӕмӕ гӕсгӕ нӕ зонун ӕма уартӕ уоддӕр бахастонцӕ цӕгатварсӕрдӕмӕ еу тъӕпӕн си ес, ами дунгӕ кӕнуй зӕгъгӕ ма фӕсте ба мӕнӕ ардӕмӕ ӕрхастонцӕ мӕнӕ Астанти мӕсуг кӕми хе уордӕмӕ. Ма хе уоми мӕсуги нӕ фалӕ мӕсугӕн ӕрӕбун сӕ цӕрӕнтӕ ка адтӕнцӕ сӕ хӕдзӕртти бунӕттӕ, е уоми бафснайдтан, сӕ ирӕвдзӕ кодтан, ма хе уоми ковӕндонӕ скодта ма уоми ковиуонцӕ. Гъенур ами ба адтӕй кувтонцӕ Махчески адӕм кувтонцӕ дууӕ кувди си кодтонцӕ уоми. Гъенур ӕртӕй бахезӕн ка ӕй, гъе уоми мӕнӕ саргъи хузӕн ка ӕй, гъе уоми и бахезӕн ка ӕй, уоми кувтонцӕ ӕфцӕги изӕдмӕ. Минкъий аддӕр ба си ес дууӕ дзӕппази. Ма еу дзӕппазӕ адтӕй агуард. Еуеми косартник кӕниуонцӕ ма исфициуонцӕ еу дууӕ биццеуи фӕццӕуидӕ сӕ хӕццӕ. Иннӕ дзӕппазӕ ба адтӕй фингитӕ си ниввӕриуонцӕ ма силгоймӕгтӕ ма сувӕллӕнттӕ цудӕнцӕ алаурди куфтмӕ. Табуйнӕ сурх алаурди. Ма хе уоми куфтонцӕ алаурдимӕ, еуӕдта нӕлгоймӕгтӕ ба уоддӕр уоми куфтонцӕ ӕфцӕги дзуарӕмӕ, ӕфцӕги изӕдмӕ. Еу минкъий рӕстӕгӕй фӕццох кодтонцӕ ма байзадӕй къубуси куфцӕгӕ. Фал нур бабӕй фӕстӕмӕ ӕ бунати исбадтӕй ӕма ковунцӕ Устур Хуцаумӕ ӕма хецӕнӕй удта фӕззӕгъунцӕ, рахӕссунцӕ ковӕггӕгтӕ хецӕнӕй ма ӕдимӕн дӕр хецӕн кувдӕй нӕбал кӕнунцӕ, фал сӕ еумӕ, фал син хецӕн ковӕггӕгтӕ рахӕссунцӕ, ӕфцӕги изӕдӕн дӕр раковунцӕ еуоми. Мӕнӕ мах каретӕ бацӕуӕн ӕма еуми сарагонд ести си барӕвдзӕ кӕнун, зӕгъӕ, цӕмӕй уӕддӕр уаруни уаргӕ ма кӕна, зӕгъӕ. Ма си бафудтан мӕсугӕн ӕ тӕккӕ рӕбун. Ма хе уотемӕй сабургай кӕнун райдтан, будуйрӕгтӕ нӕма цудӕнцӕ, нур ба ӕгас дӕр цӕунцӕ будуйрӕгтӕ дӕр мӕнӕ медбӕстӕн дӕр. Ма хъӕбӕр рӕсугъд кӕнунцӕ, хъӕбӕр дзӕбӕх си байгъӕлдзӕг кӕнунцӕ адӕн, хустӕ фӕййесунцӕ. Ечи мӕсугӕй алкӕмӕ дӕр зиннуй ма ӕртӕ тумбул кӕрзини, ӕртӕ сӕфсати ма ӕртӕ хъӕбуни. Хеуони бахӕссунцӕ. Устур Хуцаумӕ алчидӕр хеуомӕ фӕккорунцӕ сабурдзийнадӕ дӕр, ӕнӕнездзийнадӕ дӕр. Ӕнӕфидбилиздзийнадӕ Уасгер рахес цонгӕй зӕгӕ-зӕгъунцӕ ма хеуонӕмӕ баковунцӕ, иннӕ изӕдтӕй давгутӕмӕ дӕр баковунцӕ ма адӕнӕн ракорунцӕ сабурдзийнадӕ, ӕнӕнездзийнадӕ, ӕнӕфидбилиздзийнадӕ. Кӕстӕртӕ раст надбӕл ӕрлӕууӕнтӕ, зӕгъгӕ, хе дӕр хеуой дӕр некӕд иронх кӕнунцӕ, хеуонӕн дӕр раковунцӕ. Астанты фидӕртты бын комы фӕндаджы был ма ис уӕларвон зӕд Гуырмеханы рухс кувӕндон дӕр ӕмӕ уым ӕрвылаз сусӕны мӕйы Казахты, Темыраты, Дзанкисты, Саукуыйты мыггӕгтӕн. вӕййы сӕ уӕларвон хойы бӕрӕгбон. Ууыл мах дзырдтам нӕ раздӕры равдыстты. Уӕд Ирыстоны алы кӕрӕттӕй ардӕм ссӕуынц ацы мыггӕгты минӕвӕрттӕ сӕхи Хуыцау ӕмӕ зӕдыл бафӕдзӕхсынмӕ. Нӕ алы комы, алы хъӕуы дӕр ис бирӕ фарн ӕмӕ бӕркӕдтӕ, бирӕ хӕзнатӕ ӕмӕ сусӕгдзинӕдтӕ вӕрд, ӕмӕ нӕ хъӕуы зӕрдиагдӕр архайын уыдон раргом кӕныныл. Хъӕуы нӕ лӕмбынӕгдӕр хъусын куырыхон хистӕртӕм, бӕстондӕр ӕххӕст кӕнын фыдӕлтыккон ӕгъдӕуттӕ, стыр аргъ кӕнын нӕ мадӕлон ӕвзагӕн ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уарзын нӕ кадджын, намысджын ӕмӕ фӕрнӕйдзаг Фыдыбӕстӕ Ирыстон.